Hi, it's Misha Mailí, agus inniu bimmas a tarraingt picture das sa Banphrionsa. Tá sé an Shimplí, seo an méid atá ag tastáhat. Pápéir, Peán Louis, Dahanna, is féidir cibé dahanna tá ad sa mála a úsad. Ealaín, dús fád a Peán Louis, agus tarraingt cloigeann agus grúig an Banphrionsa. Is sais leathircail atá a tarraingt agam don cloigeann, mar go bhfuil grúig an Banphrionsa ag clúdú cuid sa nai. Tarraingt muinneall an Banphrionsa inis. Tarraingt muid an gúna inis. Bhí an gúnaí fada deasa ar Banphrionsaí. Tá gúna álainartha nach bhfuil. Tá crothanna le feiceáil san gúna is féidir circail bheaga, drunelín agus triantan a eiceáil an. Inis, tá muid chun lámha an Banphrionsa tarraingt. Inis don ai, ráthú, srón, agus manga gádaí, agus na clúsad ar nói. Ceacha bhfuil a gaidaí libh? Tá mise beag nach críochnaí. Tarraingt muid corán inis, mar agam íon corán a chathamh ag Banphrionsaí. Caithfimid an Banphrionsa a rathu inis. Measú cén dahanna úsad is me? Sílam go gurama, bánsarach agus curcar ar ngúna I réanós, dá dain ar agus grúige, cosú le mo ghruigsa, agus dá buí don gurón. Inis an simlíne. Tá muid ré, nach bhfuil a Banphrionsa seo go hálainn ar fad. Bhain mise an tainmh bheas in na EALAÍNE libhse agus tá súlam go bhain sibh sé tainmh freisin.